I think it takes time to actually cook with Seungmin again because yeah, we've had a lot of accidents. 예. 아 너무. 됐됐됐. 일단 덮고. 덮고. 오 마이 갓. 하나 열어봐. 비누 흰머리야. 아니 머리야 이거 머리. 오 괜찮아. 오야. 그래. 야 근데. 오. Guys, what do you think? 오케이. 한 명은 too much butter. too much. There's too much butter. Oh. No, Seungmin, you have to leave it as it is. 그냥 막대기만 썰어. 야, 탔어 이것도. 어떡하냐? Be careful. 오. 너무 많이 넣은 것 같은데.